Hello, mga kaibigan! Nandito po tayo ngayon. We're going to the civil wedding of Regine de la Cruz and Felizar. Ano apelyido? Ano? Laos. Felizar Laos. Sir, lingi, sir. Hello. Hello. Kumusta kayo? Lingi ka, sir. Dito po yung kanyang, ano, uncle mo yan? Opo. Uncle mo? Magpatod. Hello. Hi. We're live. Upload ko. Yan, mga kaibigan. May-ada na ngani nagkita. Ito po yung, ano, mother-in-law. Mother-in-law ni Regine. At, of course, nandito yung kapatid ko na maganda. Oh, masaya, di ba? At tuloy pagitan yan. Tuloy. Nandyan din yung Kita lang. Father ni Regine. Lan, kita nga di. Diri nababatian. Yun, doon sa likod. Yan. Kikita taga utility. Pwede pa. Ito lang, sa kasal ng anak ni Orlan. Tingnan niyo. Here comes the bride. Hello, Sister Laika. This is what I am saying. Na kailangan muna mag-aral ng mabuti. Itong bride na 'to, so, hindi muna siya nag-asawa. Tinulungan muna niya yung kanyang mama. Oh, naka-tiles na yung bahay nila. Wow. Bago mag-asawa. Tingnan nyo. Yan, di ba masaya? How's your feeling, Regine? Masaya. Oh, of course. Din. Kita ano, nawong. Din. Din. Masaya. Oh, yan. So, yun, mga kaibigan, napakaswerteng bride. Ano ang tawag ito? Kuan? Lalaki? Sir. Sir. Groom. Napakaswerte ng groom. Kita, sir. Swerte kay pa kaiya. O, lagi kayo. Gwapo na. Mabait pa. Yan. Wow, the best talaga. Kaya yun, mga kaibigan, the best talaga na mag-aral ng mabuti and then pwede nang mag-asawa. Kapag ano na, kapag ready na. Di nga ni Mura. Diri pa kuno mag-asawahan. Hi Mura. Karag niya. Kuan. Waray pa kuno niya kwarta nga tiro. Siya gud dito. Adi pa ila, mag-graduate pa mag-college. Graduate, mag-graduate na yaw. Pares man hira, pulis, Marvy, ano? Pulis. Pulis ito, ya. Pulis. Oh my God, pulis. Hello, te, kumusta? What is your feeling, te? Ano ang pakiramdam mo? Ay, kaawod. Eh, di mo parehas, ma. Diri parehas. Aw, adi na, nang. Sige, nang. Ano tim pakiramdam? Akong feeling, masaya dahil akong anak, kakasal na hiya. Han swerte na nga lalaki. Gwapo pa. Wait, mag-talk ka dida. Di ba? Marisyo. Ano tim nararamdaman na? Nararamdaman ko dahil nakabulig anay hiya akon. Nakabulig anay han amon balay, san-o hiya nag-asawahan. Tumuod man gud hiya ha akon yakan nga ayaw anay di pag-asawahan, pag-eskwela anay maupay. Salit, yana, an iya na tagamtaman yana, maupay, kay tumuod man hiya akon. Pamati sandel, adi sandel. Kan ate si Pinkuan anak. Sandel, pamati. Salit, siring ko tak mga anak, ay Bingbing, waray man tumuod, oh. Waray yana ka, kuan yana. Sige, pero okay gihapon kay naniguro man hiya. At least, diri ko ginkukuan tak mga anak nga tanan. Kay mahal ko hira nga tanan. Amo it nanay, nagmamahal. Kailangan gud, habang buhay. Mientras buhay pa ako, mamahalon ko tak mga anak. Kung kaya ko tanan alagaan. Sige, animasyon. Pero okay, okay. Nandito si Ma'am Elma. Pero diri man gud hira nagkukuan. Ma'am Elma. Nagtutuo pag-eskwela. Opo. Pero okay la. Nag-uro man gihapon hira. An ira pamilya. Ma'am Elma, nandito na yung bride natin. Maganda, di ba? Oh. Yan. Ikaw naman, Nay. Anong feeling na mag-aasawa na 'ting anak? Gwapo. Hi Nanay natago. Dunon tak nanay, ma'am. Aw? Aw, aw, dunon. Nanay. Same kami. Tapos, usa pa, tak nanay, bisan ito, kuan. Di ko dito iya, ano iya, hearing. Kuan ba? Ah, okay. Siyempre, medyo kuan man. Medyo pamati ba? Basada. Swerte ka, rin picture. Ah, okay. Mama. Na, kukuan la ito namon kun, halimbawa, may kadamo. Ito. Okay. Pero proud kami nga amo ito. Oo, of course. Of course. O nga, mag-close na ngani adi, o, kita daw. Nagkakaod bisan na tinga, eh. Tinuod, tinuod. Kay diri kita mabubuhi kun waray nanay. Mother. Waray kita dinhi ha kalibutan, waray nanay. So, yun, mga kaibigan, that's a little interview. Kailangan Ginoo nagaampo para matupad ang pangarap. Tuod. You know, mga kaibigan, Regine is already T3. Wow! Tingnan niyo, mga kaibigan, di ba? Oh. The best talaga, dapat mag-aral muna. Di ba? Here comes the bride. Wow. Love it. Gihapon. Sige, ato na na yung kani. Ira balay, waray pa katima. May balay nira? Kararasyo gad. Kay habang ira nag-uyab-uyab, nagpapalit an ira lote. Kararasyo. The best. Ayos talaga. Laika, subad ha. Damo mga yun dito. Laika, hi Marvelin. Look, Marvelin. Who else? Marvelin Lyra. Lyra Cel. Dexter Bahinting, tingnan nyo. Yan. Dapat muna mag-aral ng mabuti. Oo. Kuan pa gud hiya, academic achiever ha LMU. Teacher. Mag-cum laude hiya. Amo lagi. Kay it iya grado, 1.5 something above. 1.5. Kay mao lagi, amo lagi, natig-a hin civil service. Yana nga August. Sige yan pag-review. Mura, waray nakapasar han civil service. Oo. Hi Marvy kay kuan hiya ko, inin disiplinado hiya. Yana sige review, bisan nakaturog hit gab-i mga alas 11 na. Pag sige review. Oo, diri ton kay buotan it na bata. Yan, mga kaibigan. See? See? The beauty inside and out. See the beauty inside and out. So, dahil beautiful, here comes also the husband. Husband. Handsome husband to be. Tingnan nyo. Para makakita ng maayos. Hello! Say hello. Wow! Pareho sira chubby. Kita daw. Pareho sira chubby. Nasa tamang tao kami. Oh, pinagtagpo, sir. Kay may nagpinanguhay pa Regine, diri ko, uy. Mainom. Mapili, mapili kasi ini. Nadadaro pag ungkit. Diri ko mapili. Oo, na-in love la. Ano daw? Diri ko feel. Mafi-feel mo man, ano? Kan Felizar kay comfortable dayon. Bagat kuan. Bagat best friend kamo? Yan, the best friend. Sana, sana habang buhay, kahit nag-aaway, best friend, best enemy. Best friend. Kailangan. Ay, maupay balitaw it best friend kamo. Di ba, Nang? Maupay gud best friend kamo, tim asawa. Amo dito. Pero kay nakukuha na naman ito, kailangan yung problema, imo. Oo, harapon. Yan. Atubangon gud problema. Sa akon kadamo pagsubok, pero naghihikog pa ngani ako. Unta. Pero tungodan. Pero naabrihan lagi, ha Semna pa gud ato gintanggal. Do? Tungod it problema. Tungod problema, financial. Dito, kay nagkukurian gihap ako. Pero okay la, kay asawa ko man. Yan. Antos gud, kay asawa mo na ito. Antos gud. At ano nga problema, imo kayanon. Yan. Kakayanin. Kakayanin. Ano dun message? Magpapasakal. Oo, magpapasakal na ko. Oo. Diri ito, diri ito pagpapasakal. Lalagay na sa tahimik. True, very true. Lalagay na sa tahimik. So, amo ito talaga. Ng tali. Ng tali. Ano, sir? Higpitan ng tali. Higpitan ng tali. Amo gud ito. So, sa asawa, nag-aaway, normal na ito. Pinaka the best talaga iton, ano. Pero mas maupay it nag-aaway kay ano, pagka ti maaway, lambing na liwat. Diri pag-away, amo kasi nakakapadigon. Oo, kapadigon relasyon. Kay masasabdan dida. Nagigiparo adjust kamo. Kun hin-o gud ma-adjust, ako mahilig ako mag-adjust la. Ako, ako. Basta kun hin-o it in love hin duro, amo ito it na-adjust. Di ito siya naawayan, iyo, iba ron iyo karatagsa. Oo. Pero kuan na ngani, waray. Oo, ada kasi adjustment period, mga 1 year. Ada pa it mga anak. Kukuan mo it mga anak. Tago-tago la ako punot saging. Ano nang? Nagtatago la ako punot saging kay sugad lagi. Pero for the sake it mga anak, ano? Oo, nakaya ko man. Pero uy, it aton baya lahi, day. Walang iwanan. Waray bulag-bulag. Kutob gud kamatayon. Maglaba. Uy, it amon mga lahi. Iton amon kuan, mga nagpakaasawahan ba? Waray gud ito bulagay. Nagbubulag la ito kun patay na. Ano, di ba? Hinanay amo ito. Bisan adto ginpaparakula na. Lalabo. Bisan damo an problema. Diri gud ito nagbubulag. Amo iton pinaka the best. Ngan maupay gud it kuan asawa nga supportive. Labi na teacher. Di ba, hi Elisar, Elisar, buligi intawon hi Regine. Kay kakukuri teacher. Mabuligon ito. Waray ito problema. Okay, labi na kun may mga evaluation. Nakikita ko man. Tapos, kun busy hiya duro, kailangan gud talaga support. It mag-asawa, waray gud ito sigon nga waray problema. Is paano kabuutan? Oo, tuod ito. May-ada gud panahon nga nagkukuan. Kakamayadan, ano? Baga napupuno ba? Pero imo na la it luagan an imo pagkuan, adjust. Opo. Mahugot man. Imo na la it luagan, imo gud iton. Kadamo nagkasiring, "Agi, di ko na da kaya." Amo ito, naghihigot na la ako na akon liog. Pero okay na mo dadayon. Waray gud ka dadayon. Agi iton Ginoo. Tungod it gugma an Ginoo. Ginoo gud nagkukuan na akon. Mahilig gud ako, tikang pagkaguti na ako, mahilig magsimba. Importante gud hiya, ano, hiya, it asawa ba nga supportive. Kay diri ngani supportive, pagkikinita la ha imong trabaho. Labi na teacher, dadamuan duro trabahoon. Kakapuyon ka gud hiya bagat. Okay. Pag-asawa. Pero kun makita nimo maggunting or ano la dida trabahoon, ayos gud. Lalaki gud hiya trabahoon. Mabulig hiya. Kasi para huway na la na ba. Sige, bi, makada ako, kay mabulig ako. Ako na, kadto hiya. The best talaga. It nafi-feel ba nimo nga higugmaon mo gud usa ka tawo? Waray gud ito rason na magbubulag, bispat ano matabo. Hinigugma mo, diri it ma-explain. Oo, diri ito ma-explain. Diri mo makuha. Hugot. Niyan. Di mo ma-explain. Misis na ba raw? Karerish. Hain it balay dapit, day? Ngadto may Saint Francis, ante. Aw, harani la lugod. Harani la eskwelahan. Amo naging kuan na namon. Pwede na ngadto pagliko na la niya, ada na ira balay. Wow, kita daw niyo mga sangkay kabugtoan, mga kilala. May-ada na hira balay, aw, may-ada na hira lote, may balay na. Asya ito nag-aasawahan. Pero waray pa na, waray pa na tao. Ay, la ito, at least may-ada na. Adto na. Unti-unti. Pagkuan na na. Pag-ato. So, pero may material na. Naway ito'y maging isang halimbawa sa lahat. So, I intend to have this live video. So, alam man naman natin na this is my, ano, amo ini it akon role pagpahinumdom pirmi han mga tawo nga kinahanglan gud kita maging responsible. Ngan labaw nga tanan, siring pa ngani ha Bible, "Whatever you sow, you will reap." Kun ano it imo gintatanom, amo it imo aanihon. An duha pa la kami, lumakat man ako, kay nabulag lagi ako kay Orlan. Ano man? Sige man yan, siring, "Papa, Papa." Aw, nasiring? Oo, hi Regine. Di, pati yan, mga 2 years. Gindara ko ingat ulit-ulit, kay nabulag lagi ako. Hindi ko kaya. Sige ako, sir. Siya na, sige man, siring nga. Iya pala ito na ako na. Papa, sige, siring. An baga liwat, ginkukutol it ak kasing-kasing. Ginbibililing niya. Iya papa. Maki-papa's girl ngay-an ini. Ngatanan man nira, maki-papa. Papa's girl. Para kuan kang papa kun kuan. Maswerte talaga ini, glory to God. God, sa pa ngani an Ginoo nag-bless. Kay din pag-eskwela, ano, libre la, di ba? Kuan ka. Scholar. Scholar. Baydan adto an kuan. Tapos didto pa gud ha poultry, ano, scholar pa gud gihap hiya. Anwaray. Kaswerte. Anwar. May dagat o di nila babaw? Anwaray. Ayaw, hindi nila may babaw ya. An may mga hagdanan adto kay na. So, amo iton, always prayerful kita. Yan. Prayerful, yes. Sige, that's it for now, mga kaibigan. And keep on watching kasi we'll have a live later on the civil wedding and also in the, ano, reception. Bye. Bye, Jean. Bye. Thank you po.